A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh wuov mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv, aengx hoqc taux ziex nyungc jauv. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, Saadaan gamh nziex fai nzorng haaix nyungc jauv camv jiex. Saadaan se nzorng hmuangv doic horh norh nyei jauv oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv gorngv taux deix ndau wuov mbuo hnangv deix nor goux mbuo ganh bun mbuo haih henv fai bun mbuo haih wangc siangx wuov nyungc wuov. Mbuo nyanc haaix nyungc ga'naaiv liuz hoic zuqc mbuo nyei nyutc zeiv. Ih zanc fai ih jaax hnoi za'gengh maaih ziex nyungc dongh wuov Janx zoux cuotv daaih nyei ga'naaiv nyanc camv haic nyei. Oix nyanc haaix nyungc yaac maaih, oix liouh ndongc haaix lauh yaac duqv. Weic zuqc ninh mbuo an jienv ndie, an jienv ndau wuov bun ga'naaiv haaix zanc yaac hnangv hnangv norm, mv haih huv mv haih waaic. Ndau Janx zoux ziangx nyei ga'naaiv ziangx, lai-hnaangx ziangx fai ndau wuov orv orqc biouv lo haaix. Maaih deix ninh mbuo gorngv naaiv se benx jai nyei orv, mv baac mbuo mangc mv buatc gorngv benx jai nyei orv. Mbuo kungx haiz ninh mbuo gorngv naaiv se jai nyei orv, mbuo ziouc nyanc. Ninh mbuo gorngv naaiv dungz nyei orv, mv baac ninh zoux benx mbuonv, zoux benx wuom, zoux ziangx nzengc daaih, mbienc nor za'gengh mbienc haic nyei lorqc. Weic zuqc mbuo mv zuqc hnangv loz-hnoi nor, oix nyanc haaix nyungc yaac mv maaih. Nyanc dungz orv yietc hnyangx, haih maaih mienh tengx yungz nor se duqv dauh dungz. Mv baac yietc dauh dungz yaac mv zeiz gorngv mbuo ganh biauv-ziouv nyanc junh nzengc. Mbuo mborqv yietc dauh dungz, ziangh laangz mienh caux jienv mbuo nyanc, zengc njiec deix baav, cingx daaih benx mbuo nyei buonc orqc. Maaih deix se zengc deix wuov mbungv nyei torng, mbiauz-sui torng fai lai-namx, mbuo daaih daaih gapv zunv doz doz gapv jienv liuz aeqv, dapv jienv wuov haaix ndongh ipv daaih benx orqc-sui torng fai lai-sui nyei torng. Hnangv naaic mbuo aqc duqv maaih orv nyanc orqc. Taux jiex hnyangx nyei ziangh hoc mbuo duqv donx kuv nyei nyanc liuz, jiex mingh ziangh hnyangx nyei ngorc. Mv baac ih jaax hnoi Janx zoux daaih nyungc-nyungc maaih nzoih mbienc haic nyei. Da'faanh mbuo maaih nyaanh, haaix nyungc mbuo yaac lorz duqv daaih nyanc nyei. Mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor ngorc kouv. Mv baac laaix mbuo ba'laqc maaih mbienc jiex ndaangc, haaix nyungc yaac maaih. Naaiv yaac haih hoic zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc hnoi-hnoi duqv mv deix yietc zungv ga'naaiv njiec mingh tengx, zoux bun mbuo nyei sin zaangc gunv zoux gunv siou jienv mv deix haih laengc mienh fai haih doqc mienh nyei ga'naaiv camv orqc. Zoux bun mbuo nyei nyutc zeiv yaac zuqc zoux gong kouv, yaac zoux bun ninh ziang naaic haih waaic siepv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo ganh mangc gaax, haaix nyungc mbuo ganh haih lorz duqv daaih nyanc nyei nor, gauh yaauc mbuo mingh maaiz Janx nyei orqc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. cing Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, bun Ziouv, Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, bun Ziouv, Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux Saadaan nzorng hmuangv doic horh noic nyei jauv. Ninh hnangv haaix nor nzorng? Mbuo jangx mangc gaax, dorng jaa nyei leiz, dorng jaa nyei jauv, haaix dauh liepc daaih? Zeiz nyei, yiem Tin Deic Douh se Ging-Sou nyei daauh buonv jiez gorn. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh ganh liepc dorng jaa nyei leiz, ninh ganh liepc hmuangv doic nyei jauv. Ninh gapv jienv mbuo, liuz bun mbuo benx yietc laanh mienh, se juangc nyanc, juangc hopv, juangc jorm, juangc namx. Maaih haaix nyungc yaac lomh nzoih nyei, mbuo mv haih gorngv bun nqoi naaiv nyei yie mv bun meih, fai meih nyei meih mv bun yie. Ziouv ganh nyei za'eix liepc dorng jaa nyei jauv bun m'jangc sieqv lomh nzoih laanh nyunc laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh hnamv laanh, zoux bun mbuo maaih hnyouv oix caux mienh juangc jienv yiem, juangc jienv lomh nzoih zoux gong, lomh nzoih dorh gu'nguaaz, lomh nzoih zoux ziex nyungc saeng-eix nyei jauv, fai mbuo ceix jaa-dingh jaa-ndiev yaac lomh nzoih gapv jienv. Weic haaix diuc ninh nzorng? Zoux haaix nyungc ga'naaiv Saadaan nzorng hmuangv doic nyei jauv? Weic zuqc mbuo mienh naaic, se gorngv mbuo gapv jienv, mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc nyei. Weic zuqc ninh maaih m'jangc yaac maaih m'sieqv. Mbuo nyei gong yaac maaih m'jangc nyei gong, maaih m'sieqv nyei gong. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo oix nyei jauv yaac maaih m'jangc maaih m'sieqv. Hnangv naaic jiez gorn Ziouv zeix m'jangc m'sieqv daaih, weic bun mbuo haih gapv jienv liuz aeqv, mbuo ziouc haih zoux nyungc-nyungc duqv nzengc. Naaiv benx longx haic nyei jauv. Maaih m'jangc maaih m'sieqv, mbuo aengx maaih dorn maaih jueiv. Naaiv se gorngv taux mbuo baamh gen, gorngv taux mbuo mienh yietc laanh mienh fai mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen, yietc seix mienh mbuo se daaih weic maaih nzoih aqv. Da'faanh mbuo maaih hmuangv doic, bun cing gorngv maaih mbu'ziex baan mienh juangc jienv yiem, maaih mbu'ziex dauh mienh juangc jienv yiem. Naaiv yietc zungv se benx mbuo duqv Ziouv ceix bun mbuo nyei fuqv se hmuangv doic nyei jauv. Se gorngv kungx maaih m'jangc hnangv, yaac mv nzoih, kungx maaih m'sieqv hnangv, yaac mv nzoih. Ziex diuc gong ih zanc mbuo haih juangc jienv zoux. Hnangv zinh ndaangc mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei ziangh hoc, m'jangc zoux gong-bou-hniev, zoux gong cou nyei wuov deix, m'sieqv dorn zoux gong-bou-muonc fai zoux heng wuov deix. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc gorngv, ziex nyungc m'jangc nyei gong m'sieqv yaac zoux, ziex nyungc m'sieqv dorn zoux nyei jauv m'jangc dorn yaac zoux. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih div duqv jiex nzengc orqc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo nyei laangz, mbuo nyei deic-bung mv maaih m'jangc mienh, nyungc aeqv, zoux jauv nyei mienh, gomv biauv nyei mienh, zoux ndau waac ceix ziex nyungc dongh waac zuqc longc domh qaqv nyei jauv, mbuo m'sieqv dorn hnangv haaix nor haih zoux? Fai mbuo mangc gaax, se gorngv mv maaih m'sieqv dorn, ndau gong-bou-muonc zoux nyungc-nyungc zorng nzueic nyei jauv, buoz-dauh nyei jauv, se gorngv mv maaih m'sieqv dorn, m'jangc dorn hnangv haaix nor haih zoux? Jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv taux gorngv, m'jangc m'sieqv se mv fih hnangv. Naaiv se Ziouv baac baac zeix daaih bun ninh mv fih hnangv. Mv zeiz gorngv laaix mbuo oix hnangv nor ninh ziouc hnangv nor. M'sieqv dorn Ziouv zeix cuotv daaih bun ninh ziangh daaih nyei sin-pei caux m'jangc yaac mv fih hnangv. Ninh nyei ndopv yaac mv fih hnangv. Ninh mba'biei, ninh nyei hmien-fangx yaac mv fih hnangv. Zeiz nyei saah? M'sieqv dorn mbuo mv maaih hmien-daaix biei, mbuo mv maaih jangx-hoc ding, mbuo yaac mv maaih cing-zorng biei hnangv m'jangc dorn nor. Qaqv nyei jauv mbuo yaac mv ndongc ninh mbuo. Fai m'jangc dorn Ziouv zeix ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo ganh nyei hmien-fangx ganh nyungc, bun ninh mbuo nyei qiex ganh nyungc, bun ninh mbuo ziangh daaih nyei sin-pei yaac ganh nyungc, oix nyei jauv yaac ganh nyungc. Weic naaiv nor mbuo juangc jienv yiem mbuo ziouc buatc gorngv mv fih hnangv. Hnangv naaic, mbuo mangc gaax weic haaix diuc mienh dorng gauh jaa bun nqoi doic, weic haaix diuc mienh mv haih yietc liuz juangc jienv yiem taux muotv seix. Se maaih ziex nyungc jauv dongh waac mbuo maiv eix, mbuo mv oix mienh zoux nyei jauv, mv oix mienh gorngv nyei waac, mv oix mienh hnamv nyei, ziex nyungc zoux bun mbuo ziang naaic mv maaih noic diev, mv maaih noic daaix, mbuo ziang naaic bun nqoi doic. Dorng jaa nyei jauv benx aengv taux Ziouv nyei ngaengc waac, aengv taux Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc Ziouv gapv mbuo daaih bun mbuo dongh diuc hnyouv, dongh diuc hnamv, liuz aeqv, juangc jienv yiem. Mbuo gorngv dongh diuc hnyouv yaac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc oix zuqc fih hnangv nzengc. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv daaih mv fih hnangv, mbuo nyanc nyei yaac mv fih hnangv. Mbuo oix, mbuo buatc longx nyei jauv, mienh buatc mv benx fai mienh mv nyunc yaac maaih nyei. Mv baac mbuo gorngv taux, se gorngv za'gengh gorngv taux jienv dorngx fai cou nyei dorngx nor, maaih ziex nyungc mbuo haih juangc jienv duqv nyei. Hnangv naaic mbuo dorng jaa benx yietc norm fangx zeiv dongh waac aengv taux Ziouv se benx haaix nyungc Ziouv. Ziouv bun mbuo bieqc hnyouv taux baeng hnyouv laanh daaix laanh nyei nyungc eix leiz, baeng hnyouv suonc nyei daaix mienh. Mbuo mv haih ei nzengc mbuo ganh. Mbuo maaih ziangh hoc oix zuqc wuotv mbuo ganh puix mienh. Mienh yaac fih hnangv nyei maaih ziangh hoc oix zuqc ei mbuo. Maaih deix mienh gorngv kungx mbuo ei mienh hnangv, mienh mv ei mbuo. Zeiz nyei lorqc. Nzengc-nzengc camv, nziex mbuo ei mienh gauh camv. Mv baac maaih nyungc baav fai nzunc baav, mienh yaac oix zuqc ei mbuo nyei. Nzunc baav mbuo mv hiuv gorngv mienh hnangv haaix nor ei mbuo, mv baac nyungc baav mienh yietv gorngv, mbuo haih liemh zeih mv oix. M'normh hoc mbuo liemh zeih zoux cuotv daaih bun mienh buatc, mienh yietv mangc mbuo, ninh mbuo ziouc hiuv aqv gorngv mbuo maiv oix. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc ei mbuo mi'aqv yaac maaih oc. Dorng jaa nyei jauv benx hoqc fai linc mbuo ganh haih siev duqv ganh. Dorng jaa nyei mienh caux mv dorng jaa nyei mienh mv nangc fih hnangv. Mbuo mv dorng jaa yaac oix zoux haaix nyungc sueih yie, yie mv zuqc ei mienh nzengc. Mv baac dorng jaa nyei mienh, mv gunv meih oix mv oix, meih daaih oix zuqc siev ganh, siev mbuo nyei ziangh hoc, siev mbuo oix nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc siev weic mienh. Se gorngv mbuo aengx maaih gu'nguaaz nor, mbuo gauh oix zuqc siev. Zoux diex zoux maac nyei mienh, i dauh zungv oix zuqc maaih dorngx siev nyei. Siev njormh jaax nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, gong-bou nyei jauv, diev leih hlopv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv siev, mbuo mv haih maaih hmuangv doic oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, maaih yietc dauh dongh waac mv a'hneiv se yiem hmuangx wuov dauh. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor, yiem maaih haaix nyungc sic yaac zeiz, mbuo corc hnamv doic, mbuo corc laanh maaih hnyouv korv-lienh laanh, laanh jangx taux laanh, caux mienh kungx hnamv jienv zoux longx nyei jauv. Longx ciouv mbuo yaac hnamv jienv kungx oix gapv jienv, juangc jienv, mbuo mv maaih hnyouv gorngv oix bun nqoi fai oix bungx guangc. Oix zornv dorh mienh faeqv guangc aqv. Maaih deix mbuo hnangv nor hnamv, mbuo gaav laaic zoux gorngv, naaiv se mbuo ganh hnamv nyei jauv kuei zuqc mbuo ganh. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc hnangv nor hnamv, haaix dauh dongh waac kouv jiex mv oix jiex se dongh waac Saadaan geh mienv. Ninh za'gengh nzorng haic dorng jaa nyei jauv, nzorng haic hmuangv doic horh norh nyei jauv. Weic zuqc da'faanh hmuangv doic horh norh, mbuo lomh nzoih haih zoux Ziouv nyei gong, lomh nzoih haih zoux diex zoux maac, lomh nzoih haih benx kuv dorn kuv jueiv. Se gorngv i hmuangv dongh diuc hnyouv horh norh nyei yiem, ninh mbuo haih zoux laangz zaangc mienh nyei qaqv, haih zoux duqv ziex dauh mienh nyei kuv nyungc zeiv, yaac benx ninh mbuo nyei kuv doic. Liuz jiu-baang nyei gong yaac haih hiaangx jienv mingh. Mbuo samx mangc da'faanh ndau waac, haaix norm jiu-baang maaih hmuangv doic fai maaih i hmuangv mienh, yietc biauv mienh fai i biauv mienh, maaih hnyouv hnamv Ziouv, lomh nzoih dongh hnyouv nyei fu-sux Ziouv, zoux nyungc mbuo yaac a'hneiv nyei zoux. M'sieqv nyei gong mbuo yaac siev duqv bun mienh m'sieqv dorn zoux. M'jangc nyei gong mbuo yaac mv nzauh gorngv aav dangh ninh zoux camv jiex ndaangc. Hnangv nor nor jiu-baang ziouc haih hiaangx, jiu-baang haih henv, liuz yaac haih hungx jienv zien leiz mingh. Mv baac da'faanh haaix norm jiu-baang, haaix norm laangz, hmuangv doic mv dongh hnyouv, mv horh norh, haaix zanc yaac lorz jaax nzaeng, haaix zanc yaac hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei nor, zoux bun mbuo ziang naaic mv maaih hnyouv oix zoux gong. Haaix nyungc mbuo yaac mv oix zoux. Ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong mbuo yaac mv oix zoux. Zouv lai-hnaangx daaih lorz daaih bun mienh nyanc mbuo yaac mv oix zoux. Fu'jueiv mbuo yaac mv oix goux mv oix mangc. Mienh nyei domh mienh fai mbuo ganh nyei domh mienh, mbuo yaac haiz mv maaih heh hnyouv oix zoux haaix nyungc aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo jangx jienv maaih yietc dauh se Ziouv nyei win-wangv, ninh za'gengh a'hneiv haic, njiec mv njiec nyei, nyei huaav mangc jienv. Ninh yaac haih faan Tin-Hungh, ninh yaac haih huotv Tin-Hungh gorngv, mangc gaax meih nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo nyei jaav, mangc gaax wuov deix i hmuangv. Weic naaiv nor, Saadaan geh mienv ninh jiez gorn zoux ninh nyei gong gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv hiaangx. Zoux haaix nyungc gong? Ninh zoux gong yiem ih jaax hnoi nyei mienh, mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mv zuqc maaih jaa lorqc, mbuo ganh yiem gauh njien-youh. Mbuo mv zuqc yungz gu'nguaaz, mbuo mv zuqc maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv naaic kouv haic. Mbuo bun ninh cuotv seix daaih zoux hnyungv, mbuo kouv zungv gaux aqv niaa, mbuo corc aengx maaih fu'jueiv daaih bun ninh mbuo kouv. Mv maaih fu'jueiv, mv maaih jaa ndongc haaix njien-youh. Oix zoux hnyungv zoux, maaih mbu'ziex yie ganh longc, yie ganh nyanc. Maaih haaix nyungc Yie mv zuqc bun nqoi haaix dauh, yie mv zuqc nzie haaix dauh, yie yaac mv zuqc maaih hnyouv daaix haaix dauh. Naaiv mv gauh njien-youh. Ninh zoux bun mbuo ih jaax hnoi nyei mienh hnamv taux mbuo ganh gauh camv ganh dauh. Zoux bun mbuo buatc hmuangv doic nyei jauv se benx yietc norm domh gong dongh waac hoic mienh maanh camv haic. Ninh mbuo za'naaic gunv mangc gunv youx, gunv mangc haic gunv oix ki dorng jaa nyei jauv. Maaih deix mv dorng jaa la'guaih nziaauc deix baav. Maaih deix gan jienv la'guaih gan jiex jauv, yaac mv dorng jaa. Naaiv se Saadaan geh mienv zoux nyei gong. Fai maaih deix ninh zoux gong bun mbuo buatc gorngv, m'jangc dorn mv benx, da'faanh oix longc mienh caux mbuo fih hnangv nyei, hnamv fih hnangv, oix nyei fih hnangv nor, m'sieqv dorn aah, gauh fih hnangv. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn caux m'sieqv dorn juangc jienv yiem hnangv i hmuangv nor yaac mv benx haaix nyungc. Fai m'jangc caux m'jangc mv oix caux m'sieqv dorn, weic zuqc m'sieqv dorn la'nyauv, waac camv, la'ngopv henv. Ninh mbuo ziouc m'jangc caux m'jangc juangc jienv yiem, ninh mbuo yaac funx gaax hnamv dorngc haaix nyungc. Juangc jienv yiem mv zuqc nzauh maaih gu'nguaaz, weic zuqc mbuo daaih mv haih maaih. Hnangv naaic Saadaan geh mienv ninh nyei za'eix za'gengh ndaauv. Ninh zoux bun mienh buatc gorngv, naaiv yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc domh zuiz, naaiv yaac duqv nyei, naaiv yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo hiuv nyei fai ninh nzorng dongh hnyouv haaix nor nyei jauv. Ninh hnoi-hnoi cienh mangc jienv, maaih haaix nyungc waac, maaih haaix nyungc sic dongh waac ninh haih nzemx bieqc i hmuangv mbu'ndongx mingh weic caeqv mbuo, weic bun nqoi mbuo, bun mbuo laanh maaih dorngx daanh laanh, bun mbuo mangc mienh gunv mangc haiz gunv zanc, gunv mangc haiz gunv mv oix taaih, gunv mangc haiz gunv youx mv laanh mienh. Mbuo ganh hnyouv hnamv mingh hnamv daaih, mbuo ziang naaic dingc gorngv, mv laanh mienh naaiv, mv oix longc ninh aqv. Yie guangc mv laanh mienh. Aengx lengc jeiv da'faanh mbuo nzaeng jaax nyei ziangh hoc, maaih ga'nyiec nyei mienh caux mbuo gorngv joux kuv waac, maaih dauh m'jangc dorn gorngv joux waac suonc nyei, orn zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo za'gengh buatc gorngv, nyiec nyei mienh ndongc naaiv nyei nongx, nyei m'jangc dorn ndongc naaiv nyei waaic. Fai mienh nyei auv, ganh dauh sieqv bieqc hnyouv yie nyei, kungx maaih nyei auv mv bieqc hnyouv yie. Ninh ziouc kuh nzemx bieqc mingh liuz manc-manc caeqv caeqv jienv mingh. Maaih deix ninh longc mienh daaih caeqv mbuo, maaih deix ninh longc domh mienh daaih caeqv mbuo, maaih deix ninh zungv haih longc fu'jueiv caeqv mbuo. Hnangv haaix nor yaac duqv nyei, da'faanh zoux bun mbuo i hmuangv horpc doic, juangc jienv yiem yaac hnangv win-wangv nor. Aengx maaih qangx nor ninh aengx zorqv mbuo bun nqoi doic mi'aqv. Mbuo yaac buatc gorngv naaiv mv dorngc haaix nyungc leiz. Saadaan geh mienv zoux gong se jienh haic, ninh mv tuix bouc. Ninh haaix zanc yaac oix wetv meih nyei loz-jauv, loz-sic. Haaix zanc yaac oix wetv taux zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv, dongh wuov ndo jiex nyei dorngx. Ninh oix zanc-zanc daaih daaih gox meih. Zinh ndaangc wuov ni, meih zoux wuov kang wuov ni, naaic hnangv deix nor zoux. Se gorngv haaix dauh haaix dauh hiuv nor, meih hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh zanc-zanc zorqv mbuo zoux dorngc jiex nyei jauv daaih gox, zoux bun mbuo mv maaih heh hnyouv, zoux bun mbuo maiv haih njien-youh nyei yiem, mv haih baengh orn nyei caux mbuo nyei cai-doix juangc jienv yiem. Ninh yaac guai. Ninh se zanc-zanc zoux bun meih maaih gong camv gau, nyauv gau, mv maaih ziangh hoc dingh. Zoux bun mbuo haiz haaix zanc yaac haiz nyauv nyauv nyei, mv baac mangc yaac buatc mv sung mv saangv. Haaix zanc mangc yaac daaih buatc daaih dongh wuov hnangv loz nor, mv maaih haaix nyungc goiv yienc. Ninh zoux bun mbuo nyei haiz, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz nyauv, gong yaac nyauv, fu'jueiv yaac nyauv, saeng-kuv yaac nyauv, liangx-ndeic nyei gong yaac nyauv, mingh lorz ndie-sai, mingh mbenc sic nyei jauv, hungh jaa nyei jauv, nyungc-nyungc ninh zorqv daaih baaiv buangv nzengc ndau dieh, weic bun mbuo nyauv gau mv maaih ziangh hoc. Liuz mbuo nyei hnyouv za'naaic cunv mi'aqv. Mbuo hnyouv yietv cunv nor, mbuo za'naaic gorngv waac mv maaih noic. Maaih deix mbuo nyei m'jangc dorn gorngv waac mbuo yaac mv oix dau. Maaih deix mbuo nyei m'sieqv dorn gorngv waac mbuo hnangv haiz nor, weic zuqc mbuo haiz mbuo kouv, mbuo gong camv, mbuo la'nyauv, haih mienh mv bieqc hnyouv mbuo. Saadaan ninh oix zoux nyungc-nyungc weic nqenx jienv mbuo i hmuangv, bun mbuo mv haih zuoqc doic, bun mbuo mv haih hnamv doic, bun mbuo mv haih siev ganh weic mbuo ganh nyei cai-doix. Da'faanh mbuo hnamv taux mbuo ganh camv, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei yietc zungv za'gengh douh mbuo ganh duqv nongx. Da'faanh douh mbuo ganh duqv nongx nyei waac naaic, mbuo gorngv nyei waac ndongc haaix yaac zuqc daanc mienh mun deix nyei. Gorngv waac daanc mienh, gorngv waac daaih ndaangc mienh, ziqv mienh. Mienh mv maaih dorngx mun nyei dorngx, mbuo gorngv se aengx ganh nyungc mun. Se gorngv aengx doix jienv mienh maaih haaix nyungc sic, mbuo aengx jaa norm dorngx nor, da'hnangv ndau wuov mbuo maaih dorngx mun nyei liuz, mienh zorqv nzauv daaih hiaamx wuov nyungc wuov, hiaamx zuqc mbuo norm dorngx mun nyei dorngx naaic, za'gengh aqc duqv diev orqc. Saadaan gengh mienv nyei guv guaix za'eix. Se gorngv mbuo mv bangc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv nitv Ziouv fatv nor, mbuo mv hiuv duqv. Ninh ziangh haaix zoux bun mbuo kouv. Ninh se oix bun mbuo kouv, oix bun mbuo mv maaih noic. Ninh oix zoux bun mbuo ziang naaic gorngv waac yaac mv benx, hnamv nyei jauv yaac mv benx, ga'qiex yaac mv benx, dangh mbuo nyei hmien yaac mv njang. Ninh se longc ziex nyungc za'eix, ninh longc gong, longc mienh camv, longc sic bieqc daaih weic bun meih caux meih nyei hmuangv doic haih caeqv nqoi. Hnangv naaic mbuo dorng jaa nyei jauv yaac aengx hnangv yietc nyungc se hnangv mborqv lingh wuonh nyei jaax nor. Maaih Ziouv Yesu yiem mbu'ndongx benx mbu'ndongx mienh. Se gorngv mbuo bangc Ziouv Yesu tengx jienv mbuo nor, mbuo haih yietc liuz yietc seix hnamv jienv doic taux muotv seix. Dorng jaa jaa lauh haic jaa hnamv, jaa lauh jaa bieqc hnyouv mienh, jaa lauh haic jaa siev mv duqv mienh. Kungx nzauh jienv taux ziangh hoc ninh oix zuqc leih nqoi naaiv baamh gen guangc jienv mbuo mingh, fai aqv mbuo oix zuqc guangc jienv ninh mingh. Saadaan oix longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh weic oix hoic mbuo mienh, hoic hmuangv doic bun nqoi faatv nzaanx nyei yiem. Fu'jueiv caux domh mienh yaac maaih dorngx nzauh kouv. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mv oix maaih jaa, nqemh Tin-Hungh orn daaih nyei leiz, mbuo gorngv doqc maaih hmuangv doic fai dorng jaa nyei mienh. Bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei i hmuangv mbu'ndongx tengx jienv mbuo gapv jienv, laanh hnamv taux laanh, laanh haih nyienz laanh, haih nyaangc laanh, laanh yaac korv-lienh laanh. Gapv jienv hnangv haaix nor yaac gauh haih zoux duqv cuotv gong. Gapv jienv hnangv haaix nor qaqv yaac gauh hlo. Tov Ziouv tengx jienv orqc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic gunv mbuo hmuangv doic hnangv haaix nor yaac zeiz, jangx jienv dorng jaa nyei jauv se yiem Ziouv daaih. Caeqv jaa fai zoux bun mbuo nqemh dorng jaa nyei jauv, naaiv se mv zeiz yiem Ziouv daaih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx bun Saadaan geh mienv hingh jiex mbuo nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv, mienh muoz-doic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.